Horas madihita salu nakadamang dot dainang na huaholongi hami di bagasa Tuhata Yesus Kristus di dia hita maringahan na dia pala partikianon. Posrohan nami pangaramotion ni dibata na totong madongani salu aka parungulota. Amanginang adorang sotaruli hita siyan hata ni Tuhata tapasada rohata martangya kita. Dame ni dibata na sumurong siyan saluhu na roha. Ima namang ramoti ate-ate doho pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni dibata na saortu hita dienek doi siyan epagilium di si Matius biddu tolu mamukamay siyan sada masoho sa tuaya 12 asa tajaha maamanginang jala tapayut di bagasan rohata o duhata ni Tuhan. Dungi di law-law niari hehema si Yohanes Padidi marjamita di halongonan Judea. Nin nama paubahamuna marohamuna anu nga songgop harajan banua gidjangi. Iba na do na pinabuan ni panurang Yesaya ujun na didokna. Suara ni nama jojo di halongonan. Paturehamuna madalan di Tuhani. Pahorno pamuna ma si dalanan nai. Ibulu ni unto do ulos ni si Yohanes. Hulikuling do hohosna. Akasihapor do si tuak niluba do si panganonna. Dungilahu mapangisi ni Jerusalem manopot ibana. Songoni do sudi halak Judea ro di saluh akka namaringanan di labung ni Jordani. Jadi di padidion si Yohanes mana sida di aik Jordani. Dungi di topo tibe dosa nasida. Alai dina ni idanai toro parisi do saduse. Manopot padidion nai nin nama madok nasida. Hamu anak niulok. Ise do na mengajari hamu. Pasi dikorimas na rosogot. Parbuyok kamu na manatama. Pabuah nang muba rohamuna. Jala sotung didok kamu di bagasan rohamuna. Syabraham do amanami. Ayudok ma tuhamu. Terjadi debata do anak ni Syabraham. Sianaka batuon. Anu nga pola apetak ketudaling tuak kahau. Ope sitabaun manasa hau na somar parbueho na dinggan. Jala sidabuhonot to tuapi. Ya au aek dohu didiho tuhamu madokon paubahon roha. Ale adul gumogo do naro sian pudiku. Gari mabuan sipatu na hurang tamado piau. Didihonon ni ido tuhamu todi parbadia dohot api. Di tangan na do purpuran. Payason nama pardegian na. Papungon na do emena tusopona. Alay tutungon na do anggo. Hurak kami tuhapi na soramitop. Ido yang gusahat na. Dihita saluh na kadamang do dainang. Selamat minggu apema tuhita ganuk marsada-sada. Tentu memang secara khusus di tahun 2025 kurang semangat do kita patu pahon akka parmingguan apen suang songoni akka Natal. Buasa hurang semangat tita na marhadumuam mai tua kena masa di tonga-tonga ni Portibion secara khusus na niay niya kadungatta na adong di Tapteng, Tapsel, Taput, Medan, Aceh, Stabak do ima sekitarna. Totu salu akan namasai nang totong do mengajari kita aha do sasitong na parbuin ha porsyota. Naikon
Bahenotta nekon patuduhnotta nalamang rupi nasida. Gudang do taberek amanginang dia ka sosial media aka petinggi-petinggi di negara ton justru dipakai nasida do aka namasaon gabe mengaluli aka pencitraan, mengaluli aka parutungan, bahkan ajang-ajang politik. Gabi dipakai nasida do aka kesempatan no dada neng mangurupi di bagasan aka tulus do bulus ni roha. Ale mangurupi dengan menaikkan nama semata. Oriko soratata. Jelas sasitong na aka jol masih songonom maamanginang na di jauh na di paingot iko pauba roha. Molo dang di pauba nasida roha nasida. Songon akahurak kamido nasida debuni debata tua pinaroko. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuhita di apala partikianon situasi na masa na niadopan ni halak Yahudi secara khusus totong do nasida di bagasan panggonggoman Romawi. Totu na digonggomi halak silebat do nasida jolma naso martukan. Totu nasida marsitaonon. Nasida marsitaonon dakolang sian horong ni harak Rom ale dohot do si taunon ni lamar tabba-tabba di ay nasida. Di siala hala parise do hala saduse totong mangototoi bangsoy. Di situasi na hurang denggan secara politik di hati hai Roma sahalak na margoar si Yohanes anak ni si Sakaria do ima si Elizabeth nagabi si tatas nabur nang mabaritahon harajan ni debata asa totong saluhut na gabi paubaroha jala dididi di bagasan haroro naima totong marsuara nagugu do si Yohanes padidi di patari daun ibana do na sinuru ni debata do ibana parhitian ni debata do ibana tarida do marhite-hite siya nakapangalahona. Dang adong di ibana paburnang-burnang diri. Dang adong di ibana nang mapatudun aka kemewahan. Bakat di bagasan turpukon tumasetakas do didok. Siapor do di panganibana. Do situ niloba. Jala tumasetakas do didok. Ibulu ni unto do ulus nama ng bajuna. Dala hulik kuling do hohosna. Menunjukkan kesederhanaan. Sian halak na sederhana do ibana. Ale justru ibana do dipakai ni debata. Gabi si tatas nabur para dia dalam. Lahu majak kon haroroni Kristus itu. Marswara nagogo maimana asa sudi nang julma paubaroha. Dung marjami ta ibana marswara nagogo imana mungkin kurang do julma heran. Isi do on. Sedia do hororonyo on. Alay akka barita na pinasah ni ibana. Barita taring harajan ni debata gudang tertarik. Alana haroro di ibana pe. Na naing pasikopot ahan naung diwarihon. Ahan naung dibagabagahon. Siya nakabuku panurirang pada narobi. Dumar suara nagogo ibana. Gudang maro. Manopoti dosana jala dididi. Rosyan halak Judea. Rosyan halak kima Jerusalem. Doaka nama ringanan di labung ni Jordani rupa diri jala manopoti dosa.
Dungro na sida di parohaw ni ma si Johannes mamusenang. Naro do halak Parise do ala Saduse. Menarik amanginang. Molo halak na asing naro manopo si Johannes di sungai Jordani. Dak adong komen si Johannes. Alai dung dibereng ibana halak Saduse do halak Parise naro. Langsung dipengot ibana. Hamu na anak diuluk. Ise do na mengajari hamu pasi di korimas narosogot. Do imana di bagasan naik pawaluhon. Parbuhe kamu na manatama. Pabuanang mubaru hamuna. Menarik amanginang. Bahasa menarik hudok kami. Na perjulu na kanin halak Jerusalem do Judea do akka pangisi ni sungai Jordan. Langsung dijakun imana. Mon ojolo dipengot imana. Bahasa ala na halak Parisi do ala Saduse. Saya menganggap diri do nasida poparan di si Abraham. Naso dapat rimas ni debata. Molo tungro anongan ima Yesus. Jadi mereka berpikir bahwa mereka orang-orang yang punya privilege sekarang. Ketika terjadi nanti penghakiman, mereka akan secara gamblang masuk. Mereka tahu kebenaran, mereka mengerti kitab Taurat, tapi mereka tidak menghidupinya. Maka dipaingot. Dipaingot ima si Johannes nasida, parbuyok kamu nama natama pabuanang mubaru hamuna. Tidak persoalan mereka dari garis keturunan mana. Dan inarumikot. Dan gabe ibaratna ala garis keturunan di si Abraham nasida. So padua di nasida gabe dang dapat uhum ni debat. Sarobang doyo sonarya manginang. Dan gabe ala opung tanah jolo padita si pajongjong gareja do kana asik. Jadi gabe punya privilege sita. Langsung ibaratnya gamblang. Langsung masuk ke surga. Karena bagi Allah, tidak penting engkau dari keturunan mana, atau seperti apa silsilah keluargamu. Yang penting bagi Allah, adalah bagaimana engkau hidup di dalam pertobatanmu dan menghidupin pertobatanmu. Ido na tumasarikot diadopan di debata, ido na diigil di debata. Ido na diigil ni si Yohanes di bagasan imatur bukot. Maka dengan tegas Yohanes madokon, parbuy kamu nama tama, pabuanang mubaru hamuna. Didok si Yohanes mamusenang. Jala sotung didok kamu di bagasan ruhamuna si Abraham doa manami. Anunga pol apetak ketudaling nya kahau, ope sitabon ma nasahau nasomar parbuy na dinggan. Jala sida bonot totu api. Dipengok totong na sida. Amang inang, sian hatan ni Tuhanon, nang gabi raju mata, nang ditonga-tonga niya kapar ngulot, hobar tu ojahan, paubahamuna marohamuna, jorok na maharajan ni debata. Naparjolo sa hali, marhite-hite hatan ni Tuhanon, nang dipasah matuhita asa totok kita paubaroha. Di situasi sonari amang inang. So hamidoko dia kena masa di Portibion, di negara Ton, di provinsi Sumatera Utara, Sumatera Barat dan Aceh sekitarnya. Banyak orang memanfaatkan musibah ini untuk mencari keuntungan. Tidak terlepas di apakah agamanya. Tapi yang terpenting sekarang selaku kita halak na porsia dedopan di debata. Iko paubota dorohatta. Unang gabi tabain si taonon nya ka jelmaon. Gabi mangaluli padutungan. Songon na kaningan. Adong masahalak mabani mas status. Isa ada sosial media. Di bani mana ma foto ni minyak. Baru di bani mana ma sabotol 70.000. Sekitar sada 1 liter. Iban mana medisi daripada antri hamuna dihara rogi dihara taha. Hona udah do kana asing dumagot son. Buku bering status si hupay ng umay mana. Na margay dua mangnin na.
Molo tua mungkin didok imana margai. Molo jol menanggapi. Jadi memang budang no masa songoni sonari amanginang. Dengan musibah yang terjadi ini, kelangkaan BBM terjadi di mana-mana. Kelangkaan BBM ini dimanfaatkan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Mencari keuntungan. Songoni Madime dan sekitarnya. Budang no songoni. Majual 5 sabotol 30.000. Lokal na asing. Mereka mencari keuntungan di atas penderitaan orang lain. Itu tentu tidak sebuah sikap yang benar. Itu tentu tidak sebuah sikap yang diinginkan oleh Tuhan. Maka dipaingot di bata pau baroha. Molotung kita dang boy amanginang. Mangurupi akana somargelok. Pinoma unang tabahita. Akahasusa adia kadokata. Pangalaho si songonoma. Naikot ima pau bota. Ikut tadi konot tado pangalaw si songonon. Akeragam cara mungkin di pasar akajolma. Alai pangalaho na soture ikon pasedingota. Alanahatan ni di bataw manugyo kita asa pau baroka. Napaduan amanginang nenolonga di baga setuhat ta Yesus Kristus. Marhiti-hiti na tapau barohat ta ikon adong parbuina. So na didok di bagasan hatan ituan parbuyo kamu na manatama pabuo ng ngubaro hamuna. Jadi ado taridatna nang ngubaro hatta parbuena. Itanda dohau siyan parbuena nina. Jadi itanda dohita sa parbueta. Jadi mulong watadokot amanginang nang tapau barohatta di kumar parbuena dinggam mahita. Hubartulo mo ni rohani di bata. Mangurupi akan na sumargelok. Manangyakon na sida. Fonsonari na masaon. Mangalehon akan na bui matalehon. Dang soal gudang na amangina. Saoti pe manete ay ki mangalat tak doi. Gabe ima gudang do parbueni. Dia kana asik. Bahkan abi tanaburuki penasotar na mungkin dang boy may beta pakke. Alana nung ado aka abi na baru dihita. Dihita mungkin hurang rikot. Ali dia kadungat na mung rikot don ya manginang. Ali ni amanginang. Saulat nai. Mungkin ima dijabuta adong ima sakarun 2 karung. Aka pakaian. Budu imata leho tu akadongata. Mulutung dang bu imatar leho kita. Aka pakai baru. Ale setidakna. Rohatta ikon ibaru. Rohatta ikon bahenota. Dongata asamar pahea. Dapat pudi sahalia manginang. Sian hatan di Tuhan on. Nang ditakas ma di pasah di bata tu hita. Di minggu apen. Na pa tuluhon. Dok pau paton. Padua patuluk pau paton. Ikon pakeot tama. Ngulutul gabe. Mangurupya kadongan. Pangaredio diri. Manomu-nomu Kristus. Tarida mai. Sianaka pangalaho. Na merdaulat dia dupan ni debata. Amin martanya kita. Mulyate husoban rohanami Tuhan. Dihatam ng tolhas tuhami da pala partikiano. Diajari hodo hami Tuhan. Asa mangulan hatamo di tonga-tonga niya kangulo nami. Tarida parbuena. Siya nakapangalaho nami. Dungan nami na somargelok ala niya kasi tao non. Dungani na sida. Pasu-pasu na sida Tuhan. Haul totong gomos. Ngulo ng todi di na sida. Mulyate matuhan nami di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.